Malawi Today. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo pa Limpopo FM mulindine Comrade Ntanywa Landran Moni chigawo chakumadzulo kuno tsiku lanu linali bwanji nanga mwabukuweruka ku bwanji ku chalichi ena tinapitaso ku ntchito tayenda ku bwanji ku ntchito ena tuthamangiraso mu ntchito. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM program yathu ija imene timaicha nkhanga zaona. Program yanga kumadzulo kuno amene akundipasira ndi aja a Transkulia komanso Mr. Gubudu amene amasintha ndalama choncho chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndikuziwiseni nonse amene mukuchokera madera aja ozungulira Pretoria komanso amene muli ku Rustenburg, amene muli ku Johannesburg, amene muli mu Randfontein, amene mwazungulira Mpumalanga, nonse amene muli ku Limpopo ndifuna ndikudziwiseni kunena kuti a Transkulia anabwera ndipo a Transkulia asala ndi wiki imodzi kuti anyamuke azipita ku Malawi. Choncho ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti nonse amene muli ndi katundu wanu tiyeni tatengani telefoni mwayimbire a Transkulia pa manambala awa 07820323134 07820323134 amene wa a Transkulia akunyamulirani katundu wanu. Paja msayiwale analonjeza kunena kuti mukatumiza katundu wanu kokwana 10 times kana mba 11 iko azakunyamulirani katundu wanu ulere. Sazaona kunena kuti katundu uyu ndochuluka bwanji koma chifukwa cha chipangano chimene inu munagwirizana nawo iwowa azakunyamulirani katundu wanu. Ndikuti programu hii akutipasira ndi a Transkulia komanso akutipasira ndi aja a Gubudu amene wandi ma agenti amene amasintha ndalama. Anthu ambiri timakhala tikufutika, anthu ambiri timatakukhala ndi ndalama kuti titumizire makolo athu kumudzi koma ndikumalephera chifukwa chonena kuti munthu oti atitumizire ndalamayo sitikumudziwa kapena kudera kwathuko munthu amene angatitumizire ndalama sitikumudziwa. Ife ali Limpopo FM takupezerani munthu wokhulupirika amene mukamutumizira ndalama akutumizirani. Ndipo anthu amenenso muli mmadera amene titi tichulewa muli ndi mwayi pitani katumizeni ndalama zanu, ndalama osayika mpiro. Ino amene muli ku South Africa ndalama osayika mpiro mkuku umatakupsa ndalamazo ndikupyera momwemo nde alipo onena kuti atenge ndalama zanuzo akutumizireni pompo, ndipo kutumiza ndalama ko ndi pompo within a minute ndalama yafika kumuzi ndipo abale anuso akhala atayilandira. Amene wa Mr. Gubuduwa akuchokera kuthekerani chifukwa ife sitimampangira munthu business osamziwa, timamuyamba tamuyendera kaye kukamfikira kwawo ndi kukaziwapo kuti kuopera mmawa. Agubuduwa akuchokera kuthyolo kuthekerani ndipo business imeneyi akhala akupanga kwa zaka 7 sonse kuti munthu uyu ali ndi experience pa kutumiza ndalama. Choncho mukafuna kuti muwapeze a Gubudu tayimbirani pa nambala iyi 0639955
255 ndibwerezeso nambala 0639955 ndipo aliso ndi ma branch yawo ku Rustenburg. Ku Rustenburg mukoza kuyankhula kumeneku pa nambala iyi 081 7899128. Ku Rustenburg mukoza kuyankhula ndi Mr. John pa nambala iyi 081 7899128. mukatero muyankhula nda John. Ndipo mukoza kuyankhulaso ndi Chibandu, mukoza kuyankhula ndi Chibandu pa nambala iyi 07892829116 amene wakupezekera kuja ku Binoni. Ku Binoni ngati mufuna kutumizaso ndalama zanu nambala 07892849116 muyankhula ndi Chibandu. Ndipo mukozanso kuyankhula ku Rustenburg ndi Mr. Bree pa nambala iyi 06812508824 06812508824. mukatero mwapeza. Nkuteka ena mufuna kutumiza ndalama yanu kupyolera pa akaunti nde mukayimbira akulongosolerani kuti kodi mungasate njira zanji. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Pamene ndikuyamba programu yanga ndofuna ndiyambe mwantundu umenewu. Amalawi tikudziwa kunena kuti boma linatuza zonena kuti lapanga mamega famu ang'ono. Amalawi ndofuna ndinene chonchi kunena kuti boma linatuza kunena kuti lili ndi mamega famu ang'ono. Ndipo imodzi mwa mamega famu ang'ono ili kuja ku Chikwawa. Kumeneku ndi ku Chikwawa kumeneku timakucha Kuchikwawa kumeneku timakucha kudera limeneli ndikuchedwa dera limeneli la Kuchikwawa kumene kwa Maseya komanso kwa Katenga kapena kwa Katunga. Kumeneku tinanamizidwa kuti kuli mamega famu ang'ono. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti Comrade Rayton Mangochi lero anali Kuchikwawa anakaponda ni mapazi yake ndikukaona kumene kuja. Ndizomvesa chisoni kuti ainake amalo amene anauza kuti asamalimepo asapange kopena kali konse boma likhala liku yamba ulimi wa mamega famu ang'ono. Alakoda Comrade muhirimbikira imeneyo bwanji ndeni kuti mamega famu ang'ono akuchikwawa palibe china chilichonse chimene chachitika. Komanso Amalawi ndizomvesa chisoni anthu amene amakhala pamalo pamenepa olowantambala sana pasidwe kufikira lero. Choncho mamega famu ang'ono ajamanena boma aja Kuchikwawa kulibe. Amalawi ndizomvesa chisoni chigawo cha kumadzulo kuno ndizomvesa chisoni Amalawi. Ndikufuna ndikuziwiseni ndikukuuzani kunena kuti amene ali mneneri wa boma Moses Kunkuyu
alephera kuwayankha a Brian Banda mafunso okhuzana ndi black box. Iwo ndithu anenesa kunena kuti samayendesa ndege ndesa kuziwa china chilichonse cha black box. Amalawi mukukumbukira ndiwo omwe amene tu amayankhula kunena kuti black box ilipo ndipo yasungidwa malo abwino. Lero akunena kuti iwo za black box sakuzidziwa chifukwa iwo samayendesa ndege, ndipo nkuafisa kwawo munkhani yokhuzana ndi mmene inayendera ndege. Iwo akunena kutiso munthu amene anayankhula zonena kuti ndege kumzuzu inakafikako iye sakuzidziwa, ndipo akuti munthu amenenso anayankhula zonena kuti ndege inagwera kumalo okhwitima a Moses Kunkuyu zimenezozo sakuzidziwa. Amalawi muli ndi umboni zimene akunena Kunkuyuzi? Mapresa Moma ndanena kuti ndege inakafika kumzuzu ripoti kunena kuti sida amene amenena zimene zabuma ndani. However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. Moses Kunkuyu amene ananena za ndege uja ndi Lazarus Chakwera. Let's continue, Malawians. Ndege idagwera ku chikhalango chachikulu kwambiri ndiye nsovuta kuti tiyipeze masanga. When you look mmene zinachira muja nyumba pafupi chonche panalibenso mitengo yambiri. Are you sure you would want us to turn this program into a discussion yangozi yandege emene report gatuluka? Balizovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene kukutchulidwa kuti ndege ikoza kukhala kuti inagwera kukuoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Chachiwiri Valentino Pili ndamene ananena kuti kunkhalango ndiyokhwitima. Ndiye ino Akunkuyu mukamanena zonena kuti ino simukumudziwa amene anayankhula zimenezi, mufuna kutanthauza chani? Amalawi chifukwa cha nkhani iyi ya kuchikangawayi ndi chifukwa chake IMCP akupanga chothekera kuti abere chisankho ndi cholinga chonena kuti nkhani iyi ya kuchikangawayi isaululike. Koma ndofuna ndikudzene Amalawi kunena kuti pamene pafa munthu palibe chisisi, pamene pafa munthu mwadaladala mopangadala chisisi sichimakhalapo. Choncho Amalawi dziwani kunena kuti a Moses Kunkuyu iwo akuti munthu amene ananena zonoti inagwera kumalo kokhwitima sakumudziwa, amene anayankhula kuti ndege inakafika kumzuzu iyeyo sakuzidziwa, komanso iwo akuti samayendesa ndege ndeza black box sakuzidziwa. Amalawi mukuti bwa?
Amalawi ndili ndi uthenga umene ndikufuna upite kwa olemekezeka a George Chaponda amenewa ndi mkuluja wamkulu mnyumba ya malamulo kuzipani zotsutsa. Uthengawu ndikupitisa kwa a George Chaponda. Olemekezeka a George Chaponda, mawali ngati sikukhala kusintha kwina, mawali kukubwera Asadik Secretariat amene akufuna kuzaunguza kuona kuti kodi chisankho chimene tikhale nacho pa 16 September tachikonzekera mwa mtundu wanji. Uthenga umene Amalawi andipasa kuti ndikuuzeni a Chaponda, uthengawo ndionena kuti muwauze kunena kuti palibe kukonzekera kwina kulikonse, osabisa yayi, palibe kukonzekera kwina kulikonse kumene kwachitika, chifukwa kuyambira kalembekisedwe ka anthu palibe anthu amene alembedwa mosatira ndondomeko. Tikuyankhula pano maina ena akusowa, komanso boma likukaniza zipani zotsutsa kuti lipange auditing, komanso Amalawi eni akukana kugwirisa ntchito mashini aja asmatmatic. Izi ndi zimene andipasa Amalawi kumudzi. Ndaenda m'mizi yosiyana akuti Amalawi ambiri kusukulu sanapite, mashina amene wasakakwanisa kwagwirisa ntchito. Choncho auzeni Asadik Secretariat kunena kuti chikonzekero cha chisankho cha 2025 pa 16 September Amalawi sitina chikonzekere, chifukwa kufikira lero ngati ife azipani zotsutsa sitikuziwa za ndondomeko ya chisankho chimene chikubwera, ndipo tikukanizidwa kupanga auditing, kupanga kafukufuku kauniuni mukaundula wa Malawi Electoral Commission. Sitikudziwa chifukwa chake, komanso pamwamba pake Amalawi akunena kuti achita boycott chisankho sazapanga ngati boma liyakakamize Amalawi kugwirisa ntchito mashini aja a smartmatic. Uthenga umene a George Chaponda muulandire ngati inu wamkulu wa kunyumba ya malamulo. Anthu amene wakabwera musanyengerere mwapase. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Pomaliza mwauze kuti chifukwa cha zimenezi, chifukwa chonena kuti akukana kupanga auditing, Amalawi posa chero apa akhala kupita pa msewu. Musanyengerere mwauze. Uthenga umene a Chaponda kupezeni. Audio imeneyi mwatumizira a Chaponda ya apeze. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Pamene ndikupita kumalechereche a programu yanga chikho cha kumadzulo kuno, Amalawi nonse konse kumene muli takhala kwa nthawi yayitali tikulira tikudandaula kunena kuti boma limeneli likuyenereka kunyamuka. Tsiku limene Amalawi onse, Amalawi tonse, kandwe wa UDF, kandwe wa PP, kandwe wa UTM, kandwe wa DPP, kandwe wa PDP, Malawi amene ali wachipani, Malawi amene asali wachipani, Malawi amene ali wa mabungwe, siku likulengezedwa Malawi First pamodzi ndi 4 regions organization, ndipo tikuitana mabungwe onse ngati Malawi Freedom Fighters, tikuitana ma concerned citizen, tikuitana the voice, tikuitana the defenders, tikuitana the real voice, mabungwe osiyana ena amene ndilo peko achula osaiwala Limpopo FM, magulu onse ankhanga zaona, magulu onse Amalawi First. Kumapeto kwa mwezi uno tika
kukhala ndi ma demonstrations. Cholinga cha ma demonstrations amenewa ndi kukakamiza boma kuti lilole azikani zotsutsa achite auditing apange kauniuni. Ndi kukakamiza boma kuliuza kuti ife Amalawi sitikufuna kugwiritsa ntchito mashini aja asthmatic. Nawo uthenga wanga kwa Amalawi ndu takhala tikuyankhula kwa nthawi yayitali. Tsiku limene likangolengezedwa ndi tsiku limene Amalawi tonse tikuyenereka tibwere pamodzi tionese umodzi wathu. Ndi tsiku limene Lazarus Chakwera timuonese kunena kuti ife tatopa naye. Ndi tsiku lake ndi limeneli tilengeza tsiku la ma demonstration. Ndondomeko zonse zokonzekera zili muchimake. Ndifuna ndipemphe azipani zotsutsa auzeni anthu anu abwere. Ma demonstration iwa sa Boni Kalindo, ma demonstration iwa sa Ntanyiwa, ma demonstration iwa si Kambanje kapena Akinka. Ai ma demonstration ndi Amalawi. Akinka ongati okhuzidwa akapezeka kumeneko ndi Malawi freedom fighter. Akambanje ongati okhuzidwa akapezeka kumeneko zili ndiwo osakapezeka. Koma tikunena kuti Amalawi tonse pamodzi ndi mabungwe omenyera maufulu tonse tibwere pamodzi. Deti likangokhazikitsidwa tikapange ma demonstration okakamiza boma kuti lichite audit. Ma demonstration iwa palibe kulephereka, palibe kuti ena akalandira ndalama. Ai ma demonstration iwa tiyeni tonse Amalawi konse kumene tili tikaitanidwa. Azatu akukalonga Alaiton Mangochi konzekani tonse tikakhale pamodzi. Ma demonstration amenewa Movement Force Radio tiyeni tonse. Lomwe Radio tiyeni tonse kuti ma demonstration amenewa Lazarus Chakwera adziwenso kunena kuti Amalawi sitikumfuna. Nthawi ija yakwana yonena kuti Amalawi tionese kunena kuti ifeyo tatopa naye Lazarus Chakwera ndipo tikufuna kauniuni achitike, auditing ichitike, komanso sitikufuna mashini sizongokamba koma tituluke munyinji. Pomaliza penipeni ndofuna ndinene kuti congratulations my Gladys Ganda chifukwa chowina mpikisano umene unali ku Nsanje Lalanje. Ndikuti congratulations, mwalimbana nako kulimbana kwabwino, komano Mulungu anali mbali yanu. Tingoti zikomo kwambiri, zonse zachitika chifukwa cha mphamvu ya Mulungu, chisomo cha Mulungu. Uthenga wanga wopita kwa Athanda Khumbanyiwa umene ucha ndi mpikisano. Pa mpikisano pamafunika wina awine, wina aluze. Sinali nthawi yanu, vomerezani. Nthawi yanu izakwana, nthawi yanu izafika. Ndikufunireni zabwino zonse Athanda Khumbanyiwa pamene mukukonzekeranso kutsogoloku kuti muzapange nawo mpikisano. Ndikufunirani zabwino zonse. Gladys Ganda mwawina. Amalawi akunsanje anakukhulupirirani komanso akukhulupirirani. Tiyeni yenda nawoni, musasiye, athandizeni sikuti mmene mwawina anthu akunsanje aja mwataye munene kuti ayi enanu mamusapota Athanda Khumbanyiwa, enanu simunandisapota ine. Ayi ngati inu kholo tengani ana onse mwabwerese pamodzi umene uja unali mpikisano, mwende nawo pamodzi mwatumikire. Ndipo koyamba kwatumikira ine
ineyo ndikanakhala ngati my Gladys Ganda koyamba kwatumikira kwapangira chitukuko ndikanapita kukapanga chitukuko kumene kukuchokera amene ndimapikisana naye Thandai kuti adziwe kunena kuti umene ucho unali mpikisano sikunali zokhumbana iyayi zangokhala zomvetsa chisoni kunena kuti panali kagulu ka anthu ena amene amafuna kusokoneza chisankho chimene chicha amenewa ndi amene anali mu nthawi imeneyoyo former MP wa derali a Steve Malamba a Jimmy Chaula a Stolo komanso a Mwandija. Anthu amenewa amafuna kusokoneza ndipo anayamba kupanga za chisokonezo. Anthu amenewa anabwera ndi ndrama kuti azigawa nthawi ya chisankho komano sizinatheke chifukwa kuti Mulungu sanafune. Uthenga wanga ndifuna upite kwa Amwandija. Chipani cha DPP ndi chipani chachikulu kwambiri. You are below chipani cha DPP. Mumayankhula mawu amene simayenereka kuyankhula inuyo. Kumanena zonena kuti Peter Mutharika wakutumani. Peter Mutharika sana tume wina aliyese kumene kucha. Inuyo simunatumidwe ndi Peter Mutharika. Ndipo anthu tikamapita kukapanga zinthu zathu. We mustn't use the name of Peter Mutharika popanga zinthu zathu zoipa. Leave Peter Mutharika alone. Osanamizira Peter Mutharika kuti ndi amene watituma zimene mmapanga Amwandija. Peter Mutharika wandituma. Peter Mutharika sana kutumeni. Anthu amene muzifuna kuipisa dzina la Peter Mutharika ine sindikusiyana. Amwandija, stop talking nonsense kwa anthu kunena kuti Peter Mutharika ndi amene wandituma. Peter Mutharika sana kutumeni. You are far kwa Peter Mutharika. Musicheza ndani chacha umweo. Don't mention the name of Peter Mutharika. Leave Peter Mutharika alone. Ndikaterese pali Mpepo FM ndikuti congratulations my Gladys Ganda. Chifukwa cholimbana nako kulimbana kwa bwino. Congratulations my Gladys Ganda. Congratulations utenga wanga wina wapadera ndofuna upite kwa Mike Kingston. Mike Kingston ino kaimeni panoka chimene walemba Mulungu ndi chimene wachilemba. Olo ena angapange mwa mtundu wina chimene walemba Mulungu ndi chimene chocho. Ndofuna ndikulimbikiseni Mike Kingston ngati Mulungu analemba kunena kuti muzabwereraso ku parliament, you are going to make it. Amadziwa ndani kunena kuti my Ganda angawinenso. Utenga wanga upite kwa Asalim Bagas. Musagonje musafoke. Amalawi akudera kwanu amakuziwani. Ntchito zamanjanu amazidziwa. Pitani kaimeni pa independent. Akajomba kumangunda kutiolo kaimeni pa independent. Zona zenizeni zizaoneka tsiku limene lolo. Awaiti kulichenza kaimeni pa independent. Anthu ngatana kukondani
tisaonekaso siku lomwelo. This is Comrade Tanyowa. I love you all Malawians. Utenga wanga ndikuti a George Chaponda akubwera atu a Sadiki Secretariat auseni zona kunena kuti amalawi sitinakonzeke chisankho cha pa 16 chifukwa chonena kuti boma likutikanisa kuti tikasuzumiremo mkatimo, chifukwa boma likutikakamiza kugwiritsa ntchito mashini aja a smartmatic. Ndikateronso ndinena kuti good night.